Ǧǧan-aɣ-d ayen ur nkeffu ara. Ad d-nini tanemmirt tameqqrant i terbaɛt-agi i d-iheggan leqdic igerrzen, leqdic ifazen. Annaɣ i nekk d imeddukal, ilaq ad tesɛuḍ kra n leɛqel. Yekfa leɛqel d lmeɛqul. Mazal-ak tura iḥbiben? A lukan ma si kečč d ameḥbul, a ddunit tedda d win ibedden, ɣas ma yella baba-s d aɣyul. A Dda Sliman! Wasmi i ɣ-teǧǧiḍ ar ass-a acemma ur iban. Ɛerqen-aɣ wussan, ur neẓri anda nteddu. Nekni s Leqbayel cukkeɣ nebri ṭṭbel deg waman. Ih, nebri ṭṭbel deg waman. Akken i k-ɛawed récemment Muḥend Ɛlawa, xaluṭa, besbas, quelque chose comme ça. Besbas? Xaluṭa, besbas, lleft. D kenwi d lxaluṭa fayyan, teẓriḍ? Kenwi d tixelwin. Ayen. Ruḥ xdem-as tawrift-agi fac i tḥewwes. Yiwen lɛilem d ameqqran, deg idurar akked iɣeẓran, leḥcic ajeǧǧig tara. Lehwabi akked iḥeqqan, iṭij aggur d yitran, i ixelleq bab lqudra. Lehwabi akked iḥeqqan, iṭij aggur d yitran, i ixelleq bab lqudra. Lukan ad iserreḥ zzman, xas ur kra n wussan, ad naru alef isefra. Tlata icennayen imaynuten i d-yufraren dagi di Montréal, ṣṣut d tafsukt, ḥlawen, tiɣri ɛlayen. Wigi, tamezwarut, Zahya. Wis sin, Ɛmer Ḥamed. Wis tlata, Ɛacur Zanudam. Tarbaɛt n yiẓawanen, lmaestro Rafiq Wetkasen, d afus d aḥmayan. Tanemmirt-nwen. Yesteqsi-d medden merra, anwa ur nhedder ara, siwa wigad yemmuten. Ɛeggun ur nezmir ara, meskin tečča-t leḥrara, tasa akked wul ḥerman. Wid yettseqqin ɣer berra, s nneɛma ur ẓrin ara, fkan afus deg watmaten. Wid yettseqqin ɣer berra, s nneɛma ur ẓrin ara, fkan afus deg watmaten. de Montréal, l'accueil est vraiment magnifique. J'ai été accueilli comme un frère et je tiens à vous remercier. Tanemmirt-nwen yakk merra. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad as-nini tura i Dda Racid Taruqasi, ad aɣ-d-yini yiwen n wawal. Wtet-as-d afus d aḥmayan, ula d netta leqdic-is d aṛeḥman. Dda Racid. Tanemmirt. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli tajmilt-agi tesruḥ-aɣ lǧehd, tesruḥ-aɣ taɣect, tesruḥ-aɣ lweqt. Aṭas nexdem-itt, amek i qqaren, aṭas n leḥwayeǧ deg-s. Tajmilt n Sliman, le centenaire-ines, on peut le marquer, soit ad nessefreḥ s lmakla, ad nessefreḥ s yisaragen, les conférences, ad nessefreḥ s usqut n umezgun, le théâtre, ad neswarec imecṭaḥ s sketch, s les chorales tilawin, s inaẓuren-agi imeqqranen i tettwalim akka. Sidi Racid, ma ulac aɣilif, notre grand artiste d aqbayli, yesɛan azal ad d-iruḥ ar dagi, ad d-iruḥ ar dagi, ad d-yehdu yiwet n temsalt. Wagi, akken i twalam, si ṣṣbeḥ ixeddem di le portrait n Dda Sliman. C'est une photo, faut dire les crédits photo. C'est une photo de Mohamed Almiche. C'était le dernier producteur de Baba Slimane. Yexdem yid-s 4 snin. De 78 à 82. Donc il faut citer l'auteur. L'auteur de la photo, c'est Mohamed Almiche. Voilà. Donc, tagi c'est une chanson comique, puisque Slimane Azem, yexdem aṭas n chansons comiques. nation, on attend qu'on nous annonce. On attend qu'on nous annonce, chaque fois ça nous commence. Acḥal aya i neṣber, tura ɛziz leɛmer, aya la yezmer ṣṣber, ad ẓren la différence. Ad ẓren la différence, ma yella ulac la résidence. Avec intelligence, c'est pour éviter, bien sûr, avec la conscience pure, des moments et des souffrances. Des moments et des souffrances, ça mérite la récompense. Nruḥ ad nexdem ciṭuḥ, ɣef wid ɛzizen ad nruḥ, ma yella yezmer ad nruḥ, il faut subir.